Qaqortumi mittarfissap 2025-mi piareernissaa naatsorsuutigineqalerpoq. Mittarfissap naammassineqarnissaata tungaanut suli ukiut sisamat utaqqineqartussaagaluartut Innovation South Greenlandimeersut nalornissuteqarnatik pilersaarusiorsinnaanngoramik nuannaajallaatigeqaat. Tassami nuannaarutissaqartaagut pissutigalugu imaat piviusorsiornerusumik pilersaarusiorsinnaaneratta. Nuummi innaallagiaaruttaqattaarneq pillugu nutaarsiassiinerussaagut, soorlu aamma aallakaatitsivimmi pulaartoqassalluta. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuuk aammaarluni ullumi innaallagiaaruteqattaarpoq. Taamaalilluni innuttaasut 19.000-it ullut pingajussaanni innaallagissamik kiassarnermik imermillu pilersorneqarnerat kipiluttunartumik inissisimavoq. Nukissiorfiit Nuummut Sarfamik pilersuinera aalaakkaanngilaq. Qamittarpoq ikeqqittarluni. Ajornartoortoqarneranilu innaallagissiorfik aamma aalaakkaanani. Ataasinngornerup marlunngornerullu akornanni qamittooqqangaatsiarnerup kingorna sarfaqaqqilerpoq. Tamannali sivikitsuinnaavoq, pingasunngornerummi ullaavani sarfaaruteqqippoq. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguani Nukissiorfiup qamittoortarneranut kaapilitigut kittorartoornerunngitsoq ullumikkut qulakkeerlugu Nukissiorfimmit oqaatigaat. Erngup nukinganik Nukissiorfiup Nuullu akornanni innaallagissap aqqutaa suli unammillernartoqartoq Nukissiorfiit takusinnaavaat. Taamaammat arlaleriarluni sarfaaruteqqinnissaq ilimagineqarsinnaavoq. Nukissiorfiillu aamma ilimagaat Utoqqarmiut Kangerluarsunnguaniit 30 kilometerisut ungasitsigisumi, tassa Kangerluarsunnguup qinngorpiaani innaallagissap aqqutaani ajoquteqartoq. Taakkunanilu arlaannik erfattumik nivingasoqartoq qularutiginngilaat. Taakkuali attuuttoornikkut sarfaarunnerup iluarsinissaanut ajoqutaasoraat. Og vi tror, at de koster Innaallagissap attaveqattaarneranut pissutaasoqarput innaallagissap aqqutaani arlaannik nippusimasoqarnera. Taamaattumik aqagu Issittumi sakkutooqarfiup qulimiguua atorlugu misissuissaagut. Innaallagissap aqqutaani ajoqutaasoq nassaarissagutsigu inuttagut marlussuit niussavagut pilersuinerlu pilerallassavarput. Suliarineranilu sarfaqassanngilaq, kisianni ajornanngippat erngertumik suliarissavarput. Nukissiorfimmiilli Nuummi innaallagiamik pilersuineq qaqugu nalinginnaasumik ingerlalissanersoq oqaatigisinnaanngilaat. Aqaguli innaallagissamut aqqut misissorneqareerpat paasinarsisinnaanera oqaatigalugu. Innaallagiaarunneq aamma oqarasuaatit angallattakkat attaveqarnerinut sunniuteqarpoq. Tusassimiillu innaallagiaarunneq taamak sivisutigisinnaanernut piareersimasimanatik oqaatigaat. Normalt så skifter systemerne over, når der er Atortut nalinginnaasumik nuuttarput qamittoortoqaraangat taava ajornartoornermi innaallagialersuutit sarfaliutillu atulertarpagut. Qamittoornerup sivisussusiata atortut ilaannut sunniuteqarpoq. Maannakkut atortut ajornartoornermi innaallagialersuutinik isumannaarpagut. Taamaaliornikkut qamittooqqittoqassagaluarpat sapinngisamik piareersimaffiginiassagatsigu. Nukissiorfiit Facebookiminni ualilluarnerani allapput sarfalersuinermik allanngortiterillutik. Inuiaqatigiinni pingaarutilimmik inissisimasunut ilaatigut upalungaarsimanermut peqqinnissaqarfimmullu aalaakkaasumik sarfalersuineq qulakkeerumallugu. Atuisut eqqugaasut minutsit 30 60-illu akornanni sarfaqannginnissartik naatsorsuutigisinnaavaat. Nukissiorfiit naatsorsuutigaat suliaqarneq nalunaaqutaq 20.00, tassa arfineq-pingasunut naammassineqassasoq. Tamatuma kingorna sarfalersorneqarneq aalakkaaneruleqqissaaq. Ajornartoornermi politiit Kommuneqarfik Sermersooq peqqinnissaqarfimmiillu piareersimasoqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit oqaatigaat. Paasissutissat nutaat pillugit KNR GL aamma KNR Radiokkut avammut tusagassiisoqaannaavittassaaq. Nuuk ataasinngormalli qamittooqattaaginnavippoq. Qamittoornerilli ilai sivisusarlutik. Nukissiorfiit pisortaata innaallagissamik pilersuiniarnerup unammillernartoqarnera pillugu nassuiaateqarpoq. Nuummi ulluni pingasuni kingullerni aalaakkaasumik innaallagiaqanngilaq. Aamma Nukissiorfiit pisortaat Kasper Mundrup nutaarsiassaqartitsivimmut ullaaq takkummat innaallagiaqanngilaq. Erngullu nukinganik innaallagissiorfik ajutoormat ajornartoornermi innaallagissiorfiup uuma aallartinniarnera imaaliallanneqarsinnaanngimmat illoqarfik sivisuumik ippassaq qamittooqasoq pisortap nassuiaatigaa. Det er en meget kompliceret opgave at starte. Dieseli atorlugu innaallagissiorfik illoqarfik tamakkerlugu pilersuisussaq aallartissagaanni imaaliallaannagassaanngilaq. Taassuminnga illoqarfiup ilaa innaallagissamik pilersulerparput, piffissalli ilaanni paasilerparput erngup nukinganik innaallagissiorfik pilersueqqilersinnaasoq. Erngulli nukinganik innaallagissamik pilersuineq pitsaanerpaajusoq Nukissiorfimmi pisortap nassuiaatigaa. Det er mere stabilt, det er mere robust. Aalakkaaneruvoq pilersuileraangamilu dieselimik innaallagissiorfimmit qajannaannerulluni, kisianni dieselimik innaallagissiorfiup aallartinniarnera arriippoq, arriinneralu paasigatsigu erngup nukinganik innaallagissiorfik pilersuitinneqassasoq ippassaq ualikkut sisamap missaani aalajangerpugut. Innaallagiarunnerli aamma ullaaq peqqippoq. Nukissiorfiit ajornartoornermi innaallagissiorfia dieselitortoq marlunnik pisoqaanerusunik nutaanerusumillu ataatsimik motoreqarpoq. Taakkuli suleqatiginiarnerat unammillernartoqartoq pisortaq nassuiaavoq. I dag har vi tre motorer. Motorit pingasut taakkua ataatsikkut ingerlatinnissaat ajornartorsiutigaarput. Taamaattumik qanoq pitsaanerusumik ingerlatissinnaanerlugit misissuissaagut. Massakkutummi itsillugu dieselitortoq tamakkiisumik pilersuisussanngorlugu piaartumik aallartissinnaanngilarput. Aallartinniasaarneranullu tunngatillugu ima assersuuteqarpoq. Det svarer lidt til, at du tager en kold bil. Assersuutigalugu biili 30-nik Issittumi ullaakkut aallartinniaraangatsigu ingerlaannartumik 100 kilometerersorsinnaaneq ajornarpoq. Kissasseqqaartariaqarpoq. Aamma innaallagissiorfik dieselitortoq taamaappoq. Illoqarfik tamakkiisumik pilersorneqalissappat nalunaaqutap akunneri sisamaniit arfinilinnut kissassertariaqarpoq. Ajornartoornermi innaallagissiorfik pisoqaliartortoq nukissiuteqarnermut pisortaq nassuiaavoq. Jeg vil sige, at det er et aldrende system. Pisoqalisoq oqaatigisinnaavarput. Qanorlu sukkanerusumik aallartissinnaanerlugu misissussavarput. Ukiorpassuarni ajoquteqarsimanngilaq, kisianni aamma ulluinnarni atorneqarneq ajorluni. Nukissiutinut naalakkersuisoq Kalistat Lund tamassa. Qujanaq. Nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaanni, tassa Nuummi, ataasinngormat unnukkulli massakkumut kallerup inneranik tassa Nukissiorfiit pilersuinera kipisaqattaarpoq. Naalakkersuisutut akisussaasutut taamatut inissisimasoqarnera qanoq isumaqarfigaajuk? Soorunami tamanna naammaginanngilaq. Aamma paasilluarsinnaavara atuisuninngaanniit tamanna naammagineqanngeqimmat. Taamaattumik qanoq iliuuseqartoqartariaqarpoq. Tassa Nuummiinnaanngilaq, Nuummi innaallagiaruttoqarmat aamma sinerissamut attuumassuteqalerluni tassa aamma eqquivoq mobilik soorlu internettikkullu. Naalakkersuisutut tassa akisussaasutut taamatut siunissami pisoqaqqinnginnissaa qulakkeerniarlugu qanoq iliuuseqarpit? Tassa soorunami maannakkut pingaaruteqarpoq suna patsisaanersoq paasiniaqqissaassallugu. Aammalu taama sivisutigisumik sarfaqarsimannginnerup sumik aallaaveqarnera. Tassami nalunngilarput maani sillimmataasumik sarfaliuutimik peqarteqaraluarpoq aamma Nuuk tamakkerlugu taamatut sullissinnaasumik. Kisianni taassuma aallartinniarnera ilaa sivisutigisimaqaaq. Taamaammallu tamakku suut tamaasa iterneq tikillugit paasiniarneqartariaqarpoq siunissami tassuunakkut aaqqiissutissat qanillugit aaqqinneqarsinnaaneri isumagineqartariaqarmata. Tassa aperivakka qanoq iliuuseqarniarnersutit. Aamma aperissavakkit aamma qanoq iliuuseqarniarnersutit. Tassa maannakkut ukua aaqqeqqaarneqartaraarput tamakkiisumik, maannakkut ulluni makkunani ajornartorsiutaasut. Aammalu nunarput tamaat isigalugu, sarfaliorfiit tamarmik, taakkua misissoqqissaarneqartariaqarput. Aamma taamatut sanngiussuteqarsinnaanera. Kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu, ukua sarfaliutit sillimmataasut, tamakkiisumik aamma pilertortumik taakkua arlaannik asereerteqassagaluarput. Tassami ukua soorlu utoqqarnut Kangerluarsunnguaninngaanniit taanna sarfaliutaanni inuit sanaarigamik soorunami qaquguluunniit asereersinnaavoq. Taamaammallu imatut sillimmataasumik sarfaliutit taakkua uppernaqqissaartariaqarput. Aammalu piaartumik taakkua aallartinneqarsinnaaneri isumagineqartariaqarpoq. Taakkua tassa siunissami taakkuupput aaqqissutaasut ilassaat. Aamma eqqarsaatigineqarsinnaavoq maannakkut soorlu utoqqarnut Kangerluarsunnguaq eqqarsaatigigatsigit allilerneqarnissaa pilersaarutigineqarpoq. Imaassinnaavoq aamma siunissami pisariaqalersinnaasoq. Maannakkut sarfap aqqutaasa taakkua aamma allatigut immikkut sanasoqarsinnaasut taamaalilluni periarfissat marluk aappaa iserissagaluarpat allatigorlugu aamma taamatut Nuup sarfalerneqarsinnaanera periarfissinneqarsinnaaniassammat. Tassa naalakkersuisunngorninniit aasamiit tassa Nuup innaallagialersornerata patajaatsuunnginneranik ilisimatinneqarpit? Naamik, tassa kisianni siusinnerusukkut uanga arlaleriarlanga aamma Nukissiorfiit ataatsimiititaliami ilaasortaallunga taamatut pulaartarnikuuakka. Taamanikkullu tassa nalunngilara taamatut arlaannik pisoqassagaluarpat soorlu utoqqarnut Kangerluarsunnguamik pilersuinerup akornuteqalissavarput taava maani taanna sillimmataasoq tamakkiisumik Nuummi pilersuisinnaasut maani pigineqartoq. Taanna tassa taamatut ilisimavara. Taannalu aamma naatsorsuutigisimagaluarpara soorunami taama 19 tiimit atorlugu taanna ikinniarneqarnissaa pisariaqarsimassanngitsoq. Taamaammat tamakkuupput siunissaq eqqarsaatigalugu pitsaanerusumik aaqqissuunneqarnissaanik sulissutigineqartussat. Qujan pulaartuusinnaagavit. Qujan. Nuummi innaallagiaaruteqattaarnera peqqutigalugu covid-19-imut misissuisarfik ullumikkut matoqqasoq Kommuneqarfik Sermersooq allappoq. Taamaattumik Inussivimmut misissortikkiartortoqarsinnaanngilaq. Misissuivik Nuummi innaallagiaarunnerani allat assigalugit aamma ippassaq matoqqavoq. Illoqarfiit pingaarnersaanni innaallagiaaruteqattaarnera Nuummi misissuiviup matoqqanerinnaanik kinguneqanngilaq. Nunarpummi tamakkerlugu coronavirusertut nutaat paasineqartut qassiuneri nunatsinni nakorsaaneqarfimmit ataasinngormalli avammut nalunaarutigineqarpoq. Kisitsisillu nutaat qaqugu saqqummiunneqaqqissanersut nalorninartoq nunatsinni nakorsaaneqarfimmit ullumi nalunaarutigaat. Innaallagiaaruteqattaarneq saqqummiussisinnaannginnermut peqqutaanerpaasoq ilanngullugu paasissutissiissutigineqarpoq. Nuummi ullumi anorersuarnera silaannakkut angallannermut sunniuteqarportaaq. Nuummiimmi Nuummullu timmisartuussinerit tamarmik unitsinneqartut Air Greenlandip ullumi nalunaarutigaa. Angalanissamut pilersaarutit nutaat nassiussuunneqartut timmisartortitseqatigiit paasissutissiipput. Nuummimi innaallagiaaruteqattaarnerata kingunerisaanik sullitanik kiffartuussivik oqarasuaatikkut ullumi attavigineqarsinnaanngikkallartoq Air Greenland Facebookimini allappoq. Tamakkiisumillu pilersuineq aallarteqqippat sullitanut kiffartuussivimmut saaffiginnittut sivisuumik utaqqisinnaasut timmisartortitseqatigiit ilanngullugu ilimasaarutigaat. Peter Grønvold Samuelsenip arnanut tallimanut kannguttaatsuliorsimasutut unnerluutigineqarnera pillugu Eqqartuussisoqarfik Qeqqani ullumi aqagulu eqqartuussinissaraluaq killiligaanngitsumik kinguartinneqarpoq. Eqqartuussinermi ullaap tungaa nalunaaqutaq 10-mut aallartittussaasoq illersuisoq unnerluussisussaatitaasorlu Nuummiit Sisimiunut ullaaq nalunaaqutaq 10.30 tikittussaagaluartut Nuummi silarlunnera peqqutigalugu tikinngitsoorput. Tamanna Peter Grønvold Samuelsenimit suliassanngortitsisuniillu assut uggorineqarpoq. Arnat suliassanngortitsisut ilaat ullumi oqaloqatigaarput. Taassuma kinaassutsini isertuuppaa. Kinaanerali aaqqissuisoqarfimmit ilisimavarput. Peter Grønvold Samuelsenip unnerluutigineqarneranut tunngasoq ullumimiit uani suliarineqartussaagaluarpoq. Arnat tallimat KNI-mi sulinermik nalaanni kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimallutik suliassanngortitsisut misigissutsikkut piffissami sivisuumi piareersarsimagaluarput. Taamaatikkallarneranilu assut ugguaraat. Tassa piffissaq sivisooq iluani piareersarnikuuvugut misigissutsikkut aamma imaannaanngilaq tunniussilluni taamatut. Taamaammat qilanaarisimagaluarparput qaangiunnissaa, tassa ullut makku naammasserusunnarsimavoq. Una suliaq naammasserusunnarpoq. Taamaammat ugguarnarpoq. Eqqartuussineq nalunaaqutaq 10-nut aallartittussaasoq unnerluussisussaatitaasoq illersuisorlu Sisimiunut ullaaq aqqarngup qeqqalersoq tikittussaagaluarput. Nuummili mittarfiup quasappallaarnera peqqutigalugu aallarsinnaasimanngillat. Selvfølgelig beklageligt og uheldigt. Vi vil gerne have gennemført sagen. Soorunami ajuusaarnarpoq iluatsitsinerunanilu. Suliaq naammasserusukkaluarparput unnerluussisussaatitaasoq illersuisorlu Nuummiit ullumi aallartussaagaluarput, kisianni Nuummiit Nuummullu angallannerit mittarfiup quasappallaarnera peqqutigalugu unitsinneqarput. Og det har heller ikke været muligt. Eqqartuussinissaq aallartiliivissoq sooq aatsaat tikittussaagaluarnersut apeqqutigaarput. Der har været andre presserende opgaver i kalenderen, og det var Ulluni makkunani nukinginnartunik allanik suliassaqarneq peqqutigalugu illersuisup unnerluussisussaatitaasullu angalanissaannut ullumikkut piffissatuaagami. Illersuisup tikinngitsoornini aamma ugguaraa. Jamen, det er enormt ærgerligt. Jeg tror, vi alle sammen har glædet os til at komme videre i den her sag. Uggornarpoq. Tamatta suliap ingerlateqqinnissaanut qilanaaraluarpugut. Unnerluutigineqartullu tungaaniit nassuiaasoqarnissaa aamma qilanaarisimagaluarparput. Eqqartuussineq ullumi aqagulu pisussaagaluarpoq ilisimannittut katillugit arfineq-pingasuuneri ulluni marlunni suliarinissaanut pissutaalluni. Det er af hensyn til de vidner, der er indkaldt. Ilisimannittut eqqarsaatigalugit taamaaliorpugut. Ilisimannittummi katillugit arfineq-pingasuupput. Unnerluutigineqartoq aamma nassuiaasussaavoq. Taamaammat ullup ataatsip iluani tamaasa angumerisinnaanatigit isumaqarpugut. Taamaammat ullup ataatsip iluani tamaasa angumerisinnaanagit isumaqarpugut. Ullut marluk pisariaqartippagut. Eqqartuussineq qaqugu pissanersoq Eqqartuussiveqarfik nutaamik ulluleereerpat aatsaat paasinarsissaaq. Qaqortumi mittarfissap naammassineqarnissaata tungaanut suli ukiut sisamat utaqqineqartussaagaluartut Innovation South Greenlandimeersut nalornissuteqaratik pilersaarusiorsinnaanngoramik nuannaallaatigeqaat. Aningaasanummi inatsisissaq Inatsisartut akuersissutigereeraallu Qaqortumi mittarfissap 2025-mi piareernissaa naatsorsuutigineqalerpoq. Tungaanut sanaartornissanut pilersaarutit assigiinngitsut ilaat suusinnaanersut Innovation South Greenlandip pisortaanut paasiniarpagut. Illoqarfiup killeqarfik ukioq 2025-mi Qaqortoq mittarfittaassasoq nalunarunnaramat illoqarfik suup tungaanut alliartortinneqassanersoq Innovation South Greenlandip pisortaata tikkuartorpaa. Tassami nuannaarutissaqaqqaagut pissutigalugu imaat piviusorsiornerusumik pilersaarusiorsinnaaleratta. Periarfissanik ammaassigamik. Siusinnerusukkummi taamaaliorsinnaasimanngillat. Pilersaarusiornerput imaat ilungersunalaarsimasutut oqaatigineqarsinnaavoq ukiut marluk siulliit. Qaqortup mittarfittarinissaanut suli ukiut sisamat utaqqineqartussaagaluarput pilersaarusiortartunulli sivikippoq. 2035 tungaanut pilersaarusiorpugut. 2025 qalippoq uagut silarsuatsinni. Qaqortumiit mittarfissap tungaanut aqqusinissaq una nalunarunnaareersimavoq. Tamannalu Qaqortumi illoqarfiup ineriartorfigisinnaasatut pilersaarusiorneqalereersimasoq Allan Chemnitzip oqaluttuaraa. Illuaqqat eqqarsaatigineqarput kisianni aamma hotelit imaluunniit unnuisarfiit eqqarsaatigineqarput. Pilersaarutilli allat suusinnaanersut massakkorpiaq oqaatigineqarsinnaanngikkallarput. Soorunami imaat projekti sunaluunniit kivitsisussaqartariaqarpoq. Tassanilu imaat tamarmik suli inissinneqarnikuunngillat kisianni imaat pingaaruteqarnerpaajuvoq kommunalbestyrelsip taanna pilersaarut akuerinissaa. Taannalu imaat tunniunnikuuarput siornali. Qaqortumilu mittarfik 2025-mi miffigineqarsinnaalerpat ukiorkaajallallugu nunanit allaniit aamma tikinneqarsinnaanissaa suliniutigineqalereersimasoq Allan Chemnitz oqarpoq. Oqaloqatigisagut massakkut Islandimiupput. Kisianni soorunami imaat 100 procentimik oqaatigisinnaanngilarput taakku imaat oqaloqatigiinneq aatsaat aallarnisarneqarpoq. Ja, aamma naammassineqarnissaa piffissami qanittumi nalorninalaarsinnaavoq. Kisianni suliniutigivarput aamma oqaloqatigivagut. Kujataani illoqarfinni allani pilersaarusiornissaq Narsarsuullu siunissaa pillugu aamma pilersaarusiornissaq suliarineqassasut Innovation South Greenlandip pisortaata ilanngullugu oqaatigaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, unnussiorluarisi.